Bini bagai sing gija no bisir siminia. Jadi kok satani rasa mong joto kisu kathar khayai sing baire thangai bo kathar ne nang baire thai bo sing tabang khai kai tuni kok no sing to nang nai kai tuni kok bai khai sing takjak buru kok nang nang nai kai tuni musum tei khai sing tong nang nai bini raida rakho nang nai baire thai bo sing jera thabo kai tuni kok rasa murok sing rasa nang nai baksa ba sing sini bisino kok gam lai salayo no thanglai potre po sing puja kafa walai sublai bulai nai mia basai bihinu nai mia bihik basare nai mia kok banglai mani bulai mani sarai khonai no sing gam kai salai anglai mani ma pha bura busi bura ro sing domok somok domki somki walai sulai kuno samai bunai ro botung are ja rong lai mani chung Kristen hindane rong ni bagai are ke lasma sincha chung ha pir nai se chung ha osai bosong se chung ha master bosong se obuni bagai sini sudu chung Christmas paye hinai chung rigam chungam jota kusuk kalai khana style khalai chung ya asai kata halai chung ekdum pura khomkhom hai asai jak nang